Kaying dorbar bakerpang jong ke KHDC haka sngi thodeng kala manjur ya Kakasi Hills Autonomous District Council Constitution of District Council Amendment Rules ajar posau kebadai kebala pentemai ya KMDC Constituency kebadai ru ke khai-pot kebala le da ka Delimitation Committee. Ya kena ke amendment rules lawan rak hapok kaying dorba dau deputy CM ke KHDC umak kami ia katnal ilaka ba PNSM ha ke ba kaying barok kawai kala manjur bat ya kene na kaliang ke isi kan sapha no shen sha katnal DCA kenang banyo kejing manjur na ulat kejela habak kren sikila pathai kubor hadien ke dorbar UEM ilaka ulai itu ba ha kene kejing penbet themai ya KMDC constituency kidon haduk khat kendai na arpo teli constituency bat kisnong ki menta kila hablang bat MLA bat MDC constituency lain no tang ki bahasor. Ngasih ban brief memtegas ni ngalawan pas ya kanika. Kasil Autonomous District Council Constitution of District Council Amendment Rules arjara pusau. Kanika Amendment Rules kadai na kabenta bandi organize biang yaki shinong na kawai ka konstitusi chawi konstitusi bakat pala ban balance yaki jingdon jungki nong tempot. Fi kidon kandiat kumna nong po kapaham sok bangar kabari nong po nya bu no hajiran kenang bahkan kam biolong marjan. Kayu mong long ru kabade hanong po konstitusi haga MDC karba haga MLA kadeha umsning ya kayu mong long ru ila lang no baka umsning. Nang takidon kandiat kato ni kum kala palang kanongra na seorang kam mirak no sya untuk mai nang bukan kandiat kan balance kebut. Kita nak tukar ni sinong na mau sendram kum karai ba nang thumai bukan tukar ni sinong mirak no sya ranikor ni. Nang tak cliff koloni kerisa koloni Tripura Kasel ini kilong atat sebat ka lain kra isim nang thumai ibu no ha lain kra. Nang ta ka sauli ka lengkin ka mausir ini ki hapa ka sinong maupat ki babor kata ki hapa ka laim kra ini ki man phai no sha maukhat penthorm kra nang ta ka lum dobar ka lum sopho ka men sain ki kanjat football ki babor kata ki hapa ka laim kra magini ki lawan atas sebagai laban ala no sha ka mau prem lawan nang ta kum ka lum singain ke badai bersyukur hapo laim kra la no sha nong thumai kum juru ka mau pat ke babaro kata ka don haka mau lai nama klai kan lawan ralang no batka mau khar penform kra kidon ka tukun gisnong hang tia po lajjan lang siang mau kenro ini baru kata ki haba ka nong spung soyong tendri kala kham jingai la ra no haka mau klam dingye nang ka akajing ide parki sinong na paryong konsi kibahap hanong stoy nya haka MLA ye kituru ngila no kum kse kolong marngor berkiwi kiwi nang ta kidon sinong kibahap ka paryong motalaisan baru kata haka MDC kat bah haka MLA ki ngat haramrai tikini sinong ru nya perman lang no haramrai kenang bukan suk iki nang ta ka ne ka mau ko maru ka ba de baru kata hanong stoy kum kajing kuat jungi pai ma berwarna no syapo rambrai nang ta kidon kisinong na po rambrai jerngam giba hap apo ka mo sundut hakamele ya kini kisinong ru kum ka meniar ka kriang rin ka siangra kini ru gilawan ra na rambrai sya mo sundut ka diskyang ka badan bersyukur ha rambrai nama kalung ka atat sebagai nostoy lawan ra no sya nostoy nang ta kidon kisinong gibahap apo ka mau sundut haka MDC kerba haka MLA ki haka rambrai dia kini ru ngilawan ra lang no haka rambrai kenang bakal bensuk kaju ka MLA konsusi kaju ka MDC usi kumgi malang kasi ki malang joypur ki sildubi bat kumta terter kidon ru kisinong na po nong stoin ki ba bersyata ki ngat hanong stoin MDC konsusi katba haka MLA ki ngat mau sundut kanong stoy ni gala khambun parat ginung thabut ngila sim no igri kisnong na nong stoy ni rasha motion dot kita gilong ka risyang ka maulang reang ka mau kenjoin babun kisnong ter nang ta haka ni de ka melim namar bakani ka mau kriya ka hab haka mau plang baru kata
kat bah MDC ingat ka melim na mar baka kenang bakan pensuk la lang no siapa mau pulang nang ta kan mau kasiang ka mau diang kini baru sekata ki hap alai ukra te namar ba ki long atas lang bat ka sorang kam la ai no sha sorang kam kalai dang suai ka ba baru sekata ka hap anong spung la no sha mau pulang nang ta kanong rim helsu ka baru sekata hap alai ukra la sona nang tumai kini kilong adjustment jong kasia komiti ka bangio ban pas mta house kan sepak government gubernur bangio ban ASEAN